Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu toj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga, dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la waaw, xoolal li ci ay labaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay vax yu qualité. Ma ni la woowo, yemul foofu nag, ñu ngeen bay jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woowo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woowo, ñoom dinañ la jaay xewale lay doon. Ma ni la woowo, soo fa demee rek di Ay dama xon fu. Jowle maya, rirle maya, école ke maya, nda i mbogeyo classe. Kene Bay Karimo a moƴo and no Ndane Daba. Yàlla meen ñaaxa. Mais mo geno mbiño leŋ de, kan ngat ko ñaƴa ndewa took des kam fangolel bo jegim jam. Oxu waag na o moof, waag na o geenu, wageer na o moof. Ina laynoora xam ne moofa ka ñaaƴa sa wida ku ta ga'na gara layam, nda mbi o ndang rek ga leyayo foof le ke ga'una xaƴe mata refna. Yeno am leya dene na dimanche a ref ka roga feet tening a watangam njaxo kiin. Te ref ndigil. Ay ɓato mbi'o ke a may ba may ba may na ba may Serigne Touba jeg na ɗik o leŋ xaye barke Serigne Touba i ndeɓe. Ay Bay Karim men ba Serigne ay Ndane Daba temet roga ci a nuun jam. Kaga Bay Karim de goor ke mat. Bon leya dara kan ngap ko leya ndiig ne ye rokuma kam leya dene boy ɗo ɗof na um leya dene a araka kam ga ɗo fadi nden mbarde yasati nden to kam ga a temerama i ndefna. Ay xupay jeg de Bay Karim. Ley anum de to mete ndefna ka ley ɓayo ko musiba. Fata day maaga de, fata day maaga de. Numa kam ley u nuun ne no xoola maana o qoye kam leya nuun ne kilifa fe warna xa Tuuba a jega na retna jegim teen sikki saka de ku naqma ley ta jeg ñaal xarɓaxay fo ñaal ɓetik ley kinum no xoyonga ngar lang o ley Badara Diouf et um leya dene dimanche i ndef ker roga feet kene um leya dene ba miñ ne ba miñ a teɓale 7 heures a commencer ka bo 10 heures ta fi nen kana arrêter sa ɓato continuer jege sikki saka parce que Serigne Touba kam. Cedo pir refum o taɓoor pir ndiga fada koy to i ɓaato leyo ndiik kam leya nuun ne bo jeg ma ɗik no ñaal ne xaye daduk na mi barke Serigne Touba o fet i jeg foofi. Maxey de. Kam leya nuun ne waagi koy mi soom qica foofi kat tan nda lay ama nuun ne ɗetanam o peenden ke ñaame ke fo qusax ke fo soƴ ke warna ñam kaaf ke in qusax ke ga ñam ba ndeɗox a jega mata etit ina no ndiig etan o diggante owe ngalafa ngalafule qusax ke ñama rek. Lay ama nuun ne mbeg wanamo penku ke, lay ama nuun ne mbeg wanamo penku ke o koor leŋ wegoox penku te yoq goor daduk daduk we mbage mbeku to wegoox katin barke Serigne Touba weke ga ngap ko ngooxa ba pare so a kam ga areer ka saxa fo gooñ ɓaal ne. Bo genuma meke mban layeno ba ref na sax o xiid ta jeg. Taxaw leen nii. Yo nang rek nang gilo mosi mo leya ko o xoy o kiina ɓelem ɓelem na je sais que ina in kanum fula ɓe ngotu jere iti. Gan mbi ka o ndang um leya nuun kena xew ka no saax le gan leya meke leya meke leya sam leya meke leya bo ga'a kena wida tige a jega tige na wudan to foge gan mbi ka o ndang i nan giloore ga'a xicoor kam saax fo ndijatir kam saax barke Serigne Touba waage tax saax a ret a ñoqale ka mayto a langa mayto ɗetanamo mbog faap ne mbarna tas njoloro muca tas kayo o fada xola xaye jiba ba jib jap ke anda yeta. Lenu ne ka inora meke samaro borine ke me foof le daga andim a paƴale andim xaro nanara bukatin fo ten sa bukatin fo ngay na ko nges fo ngol o tawa na fiyanum pañange ma barke Serigne Touba kam leya nuun ne gon le tal fo simangol gon le o tewa go ngana na ñaƴa ka soxa cefane. O tewa ka ba ñaƴa ka ɓiɗ neno xana joƴa cefale joƴ le cefale tout le cefa ñamakale etanamo njaƴo dogo nga ando naye ka inor kam saate fe bo pare sa reta vacance oyo vacance role oyo vacance role etanamo bo um bo ɗetanona bo ɗetin bo ka ɓalik tuk ka ɓalik bo pare sa rogo o kapole kam bug talera de kam leya nuun ne faapum keta rok wa bo ɗetanona yere ɓala rok wa sa teg tere ɓalik sa rok wa o njolayo xe ka fina neno ɗik comme ke imam ke rok wa o njaƴo ngaga bo na Ala bugum o gadwo dalo lene da ande gadwano o wakkangira gadu Ousseynou gadwin Biram Diouf ina ngara gadwin mais dina de mais arama ngay fop ka bugo wona an sapa jeg de tig le amono dalo lene kam ley nuun ne xona naqan kam bugo ley nuun bata leer nan len jeg ne o tewoy na naqan bo ɗeeto na teg tele ten mete refna ka saq o fus no ɗeg bo janonora o tewoy na naqan barke Alxuraan ka saq o fus no ɗeg bo janonora gan mbi ka o ndangum tegana nuun tane mi mat salaire bo yoonay mi o ndang o tewoy na naqan kam ley nuun ne ka saq o fus no ɗeg bo janonora ka rew bo pare sa ɓaato rabdik andim xay. Babin na arda ba be passé na son kude o modin tegin no bay soleke o wuja hona mi jam gono tin bo garanti mati gar fer o jawe do ko bodde to na bodde tin ka so ko jega entre oy entre ane sax sut fule ke yok na ten mayate witam ni manu fullabe ngawtan samanu fullabe motan jadi o jawe ko anda jeg fal force entre en sixième nda ke jom ana xama no el no école ne ta warna jang dik billahi wallahi baratna te fat xitungoyo école ne xooxen a xooxale kam école ne fo fangol fe ta warena ngat madame Marduna ngat dik bo roka no école ne ko ga o robine la robine le fe ba pare sa fi nen ka mirena sa sa xa robine xa ɗaqa Kam bug ta leera de to kuy ina leya fata andi o njaƴo ndogo ngene kam leya nuun ne oxe andoona yee ka warna gin giftim bon ɗeetuna bo ɗeet njulo njaxana saqu njulo ne ta jikwa jikwe njulo mak njulo njaxana saqu ka jikwa jikwatinda so ga ngan oy kaga passé anga ɗetanamo pis jeker ne saq na jafa ɗaka ke tiga leta digna o goorole saq na pis jeker ne bo ɗeetuna bo ɗeetina iga ɗaka ke ten mamir ne ka suumoyo um bañange ma bo bañima ma um leyna ne nduleer te warna nuun ten to yama comme saqu nduleer. Bismillahi mucc rahmani mucc rahimi mucc mi Ibou Khady mucc am no kiino ɓaal mucc no kiino yeeq mucc no koor mucc no tew mucc no maat mucc no fano tew gok no xoari min juróom wa Ndondol yaare jam waay. Maxey ziare a nuun. Saltige Baye Karim temed roga ci a nuun jam kaga ref ndano ngana daba. Kam fogu koy ka cac uma xoñ ma ɗak ne ma nda koy ka moƴ xane da moƴ bul kaga ref Baye Karim Baye Yal Sebi ko men. Nag rek cogoy ke doole maya riir ne maya góor ke o korange o jang to o jaxanga pare a i mbiyo ndang to i lay ke. I mbiyo ndang to i layoyo me i ndefna mat roog oxey yenga to a commencer a yenga ba mayna ba may billahi wallahi wal kitabi lak ɓetu ɗik oxu lakaxama ten um tontoxong re a sereer re pulange re bambara re a sose re o jola re mandinka mbiyo ndang gan leya naq we leya naq we leya naq we waago ref o leye ko maɗag bo pare so o naq oxu garna me o bogan so fanan nam i mbi'ka nguɗe we ñoowna jamano den a nogoy ba pare ba jogte wala jogte a 8 mois 9 mois da ngaƴnoora ya of a opérer ino te a xona te o njakanga xona da ƴaxador xa ɗaq ngar yo i ndimle ir kam in.